סאו אונז האלט מיר דא די משנה דף צדיק בית עמוד א' אויבן, אונז זעמיר נאך אלץ אין די סוגיא פון א פועל מעג עסן, יא די תורה זאגט בשעת איינער ארבעט קען ער עסן פון דאס וואס ער ארבעט מיט, אוכל פועל קישות אפילו בדינר, כותבת אפילו בדינר, איז א פועל מעג עסן א קישות, א cucumber, אדער א קצבת איז dates, ער קען דאס עסן אפילו בדינר. דאס מיינט אפילו, בעצם אפילו אויב ס'קאסט מער ווי זיין actual ארבעט. so לאמיר זאגן די פועל'ס ארבעט איז הונדערט דאלער, הונדערט דאלער איז whatever, ס'וועט זיין שווער. אבער לאמיר זאגן איינער דינגט א פועל פאר ווייניג ארבעט, איינער דינגט א פועל פאר צוואנציג דאלער ארבעט, קען ער עסן פירות זענען ווערט פינף און צוואנציג דאלער. אפילו בעצם זיין עסן גייט זיין ווערט מער ווי די ארבעט וואס ער טוט, so at the end גייט עס זיין א deficit פאר די בעל הבית, אפילו הכי קען די פועל עסן, רבי אלעזר חסמא אומר, ניין, לא יאכל פועל יתר על שכרו, א פועל זאל נישט עסן יתר על שכרו, וחכמים מתירים, חכמים זענען מתיר, דהיינו די חכמים זאגן די זעלבע זאך ווי די תנא קמא זאגט אז מען מעג יא, אבל מלמדין את האדם שלא יהא רעבתן ויעשה את הפסח בפניו, אבער מען לערנט אויס א מענטש, חכמים זאגן אז מען לערנט אויס א מענטש אז. יא, עצה טובה קא משמע לן, דו ווילסט דאך נישט האבן א נאמען אלס די ארבעטארער וואס ער קומט אן צו די site און ער עסט אויף די גאנצע עסן און ממילא קיינער גייט דיך נישט hire ן, איז פשוט א עצה טובה מלמדין את האדם מען זאל עס נישט טון. זאגט די גמרא חכמים היינו תנא קמא. יא, basically האסט דא דריי שיטות אין די משנה. מעג א פועל עסן יתר על שכרו אדער נישט? איז תנא קמא זאגט אז יא, רבי אלעזר חסמא זאגט אז נישט, און חכמים זאגן אז יא. איז בעצם די חכמים מיט די תנא קמא די זעלבע שיטה. זאגט מען ניין, איכא בינייהו הוו מלמדים. תנא קמא לית ליה מלמדים, לרבנן אית ליה מלמדים. איז לויט די ערשטע מהלך דא, איז לויט די תנא קמא, תנא קמא האלט נישט פון מלמדים. די שאלה איז פארוואס נישט? פארוואס זאל איך נישט מעגן זאגן עצה טובה? איך מיין ס'איז דאך א עצה טובה, ס'איז דאך טאקע א עצה טובה. און פארוואס זאל, איז זעט אויס אז די די תנא קמא האלט אז די תורה האט געגעבן א מענטש א זכות צו עסן, האסט נישט קיין רעכט אריינצורעדן דא. טשעפע נישט, די תורה לאזט אים עסן, אויב די תורה לאזט אים עסן מיש דיך נישט אריין. און די חכמים האלטן ניין, סוף כל סוף די תורה טוט עס לטובת הפועל, קען מען אויסלערנען פאר די פועל, פשוט ס'לוינט זיך נישט פאר דיך צו עסן, אין אזא case לוינט זיך נישט פאר דיך צו עסן. so דאס איז די ערשטע מהלך. איבעית אימא, איכא בינייהו דרב אסי דאמר רב אסי, אפילו לא שכרו אלא לבצור אשכול אחד אוכלו. so רב אסי זאגט אז אפילו איינער האט געדינגען א פועל צו, meaning, זיי זענען דא נפקא מינה, אזוי, אונז האמיר געזען אין די משנה דריי שיטות, מעג א פועל עסן יתר על שכרו אדער נישט? פיין, גוטע שאלה. so למעשה איז א מחלוקת, תנא קמא זאגט אז יא, רבי אלעזר זאגט אז נישט, און חכמים זאגן אז יא. די גמרא פרעגט וואס איז די נפקא מינה? די גמרא איז נפקא מינה מיט רב אסי. רב אסי זאגט אז אפילו לא שכרו אלא לבצור אשכול אחד איז אוכלו. פשט איך האב דיך לכתחילה געדינגען איך וויל דו זאלסט גיין אראפנעמען איין זאך פון טראמפן פון בוים. סוף כל סוף ווען ער נעמט אראפ יענע זאך פון די בוים האט אים די תורה געגעבן א רעכט צו עסן, קען ער יענץ אויפעסן. יא, אזוי האלט רב אסי. איז וואס איז די תנא קמא האלט פון רב אסי, און די חכמים האלטן אז נישט. so תנא קמא, דאס איז זיין נפקא מינה, אז מנהג אזוי, ווען ער האט אים געזאגט אראפצונעמען אסאך, דעמאלטס זענען די חכמים אין די משנה זאגן אז דעמאלטס קען ער עסן אפילו מער ווי זיין וועידזש. אבער אויב איך האב אים אראפגענומען נאר, איך האב אים געדינגען אז ער קען נאר אראפנעמען איינס, די איינס, נישט דאס האט די תורה געזאגט אז דו מעגסט עסן. ווייל דו דארפסט, עס דארף עפעס אנקומען צו די באלעבאס אויך, ווען עפעס קומט אן צו די באלעבאס קענסטו עסן אפילו מער ווי דו לייגסט אריין ביי די באלעבאס, אבער אבער עפעס דארף אנקומען צו די באלעבאס, בעצם אזוי האט אויסגעקומען די מחלוקת. רב אסי זאגט נאך א הלכה, ואמר רב אסי אפילו לא בצר אלא אשכול אחד אוכלו. so די ערשטע רב אסי איז געווען אז ווען דו hire סט א מענטש און די job description איז אפצושניידן איין אשכול, דעמאלטס זאגט רב אסי אז יענעם פועל מעג עס עסן. די צווייטע רב אסי זאגט אז דו האסט געדינגען א פועל צו ארבעטן. די ערשטע אשכול וואס ער שניידט אפ, ער מעג שוין עסן יענע אויכעט. וואס איז די נפקא מינה? זאגט די גמרא איז דא א נפקא מינה צווישן די צריכא. אי אשמעינן הך קמייתא די ערשטע הלכה ווען ער האט אים נאר געדינגען פאר איינס משום דלא איכא למיתב לקשיא בעל הבית. אבל היכא דאיכא למיתב לקשיא בעל הבית אימא ליתיב ברישא והדר ליכול אז לאמיר זען איין רגע ואי אשמעינן בהא דאפשר לקיומא לבסוף אבל היכא דלא אפשר לקיומא לבסוף אימא לא צריכא איז די גמרא ביידע הלכות פון רב אסי זענען important again וואס זענען די צוויי הלכות? די ערשטע הלכה פון רב אסי איז אז אפילו ער האט אים נאר געדינגען פאר איינס קען ער עסן יענע איינס. די צווייטע איז אז אויב ער האט אים געדינגען איז די ערשטע מעג ער שוין עסן. זאגט די גמרא פארוואס דארף איך ביידע הלכות? די גמרא איז זייער פשוט. אויב עס וואלט נאר געשטאנען די ערשטע הלכה, די הלכה וואס זאגט אז ער וועט אים נאר געדינגען פאר איינס, וואלט איך געזאגט אזוי, הער מיך אויס. ער האט דא געדינגען א פועל, די פועל, יעדע פועל קומט מיט א רעכט צו עסן. נישט קיין חילוק וויפיל דו האסט אים געדינגען פאר. ממילא ער קען, ער קען עסן. יעצט, ער האט אפגעשניטן, וואס ער זאל עס אריינלייגן בכליו של בעל הבית, ער וויל עס עסן, סאו קען ער עס עסן. אויב דו האסט געדינגען א פועל פאר די גאנצע טאג, קום נישט אן און עס גלייך lunch. טו ארבעט און נאכדעם עס lunch. און וועגן דעם אויב ער האט אפגעשניטן איין אשכול, לייג ערשט אריין בכליו של בעל הבית. נאכדעם וואס אריינגעלייגט בכליו של בעל הבית קענסטו עסן. אין די ערשטע case האט נישט קיין סיבה אריינצולייגן בכליו של בעל הבית ווייל ער גייט עס עסן anyway. אבער אין א case ווי מ'האט דיך געדינגען פאר פינף ביימער, נעם נישט די ערשטע בוים און עס. לייג ערשט אריין בכליו של בעל הבית און נאכדעם עס. פיין. וועגן דעם דארף מען האבן די צווייטע הלכה. אז די צווייטע הלכה זאגט אז דו קענסט עסן די ערשטע אפילו דו ביסט דא פון nine to five. דו קענסט עסן די ערשטע אשכול. אבער אין א case ווי ווי ס'איז נאר דא איין אשכול, מאכט אייז זאלסט מעגן עסן די אשכול. ווען מעגסטו עסן? ווען דו לייגסט אריין פאר די בעל הבית קענסטו עסן אויכעט. אבער אויב דו לייגסט גארנישט אריין בכליו של בעל הבית מאכט אייז זאלסט מעגן עסן. וועגן דעם שטייט ביידע פון די הלכות קא משמע לן אז נישט נאר א פועל מעג עסן די ערשטע אשכול, ער מעג עסן די איינציגסטע אשכול, פון ביידע זיי מעג ער עסן, דאס איז די חידוש הרב אסי, און again, עס קומט צוריק צו אונזער משנה אז דאס גייט זיין די חילוק צווישן די תנא קמא און די חכמים. תנא קמא גייט האלטן אז א פועל האט יא די רעכטן, און די חכמים זאגן אז אפילו א פועל מעג עסן מער ווי זיין וועידזש, אבער, נישט מער ווי זיין וועידזש, א פועל מעג עסן מער ווי די ריווח וואס ער ברענגט אריין פאר די בעל הבית, אבער דאס איז נאכעט געגעבן פאר די בעל הבית, דאס איז נאך ס'דא פלאץ פאר די בעל הבית, פיין. דאס איז version number two פון די חילוק צווישן די תנא קמא און די חכמים. איבעית אימא, איכא בינייהו דרב. דאמר רב, מצאתי במגילת זדון ביי רב חייא, ס'איז געווען א אזעלכע ס'איז געווען א black book אזא, ס'איז געווען א באהאלטענע תורה וואס קיינער האט נישט געמעגט וויסן פון, אין יענע צייטן האט מען נאכנישט געמעגט אראפשרייבן תורה שבעל פה, ס'איז געווען stencils, אבער דאס איז געווען, מען האט נישט געמעגט שרייבן תורה שבעל פה, איז וועגן דעם אויב איינער, אויב רב חייא האט געהאט עפעס א חידוש ער האט געוואלט געדענקן, האט ער. האט ער עס אראפגעשריבן פאר זיך, און געהאלטן אז זעהט זיך אויס אויף דעם גייט נישט ארויס די איסור פון שרייבן תורה שבעל פה, כי תורה שבעל פה איז נאר צו שרייבן צו לערנען ברבים, אבער one on one, אבער פאר א מענטש פאר זיך צו געדענקן, מען מעג אראפנעמען notes, איז ער האט געטראפן די stencils, און דארט איז געשטאנען אזוי, יעצט וועסטו פארשטיין פארוואס עס איז געשטאנען א stencil, און פארוואס מען האט עס נישט איבערגעזאגט. איסי וכתוב בה, איסי בן יהודה אומר. כי תבוא בכרם רעך, דער רעכט וואס א פועל האט צו עסן, כי תבוא בכרם רעך, דאס גייט נישט ארויף אויף א פועל, בביאת כל אדם הכתוב מדבר, אז דאס גייט ארויף אויף יעדעם איינעם, יעדער איינער האט א רעכט אריינצוגיין צו יענעמ'ס פעלד און עסן, כנפשך שבעך, אזוי איז געשטאנען דארט אין די אין די אין די מגילה. איז ואמר רב, רב האט עס געזען, און רב האט געזאגט רבונו של עולם, לשווק איז זיך לכל בריה, דאס איז אויס וועלט, אויב אויב יעדע מענטש קען אריינקומען אין יענעמס וועלט און עסן כי שבעך, איז אויס וועלט, כ'פארשטיי נישט וואס זאל דא זיין. יעצט אמר רב אשי, אמריתא לשמעתא קמיה דרב כהנא, און איך האב געלערנט דאס מיט רב כהנא, און איך האב געזאגט אז דילמא בעושים בסעודתם דעבדי ואכלי. מ'דארף סאו די ב"ח רוקט ארויף די אמר לי אויבן, נישט אזוי, אמר לי דילמא בעושים בסעודתם דעבדי ואכלי, און אפילו הכי ניחא ליה לאיניש לאוגר אגירה, ניין, לאז די גירסא פון די גמרא. איז איך האב געזאגט שמעתי קמיה דרב כהנא, און איך האב געזאגט אז דילמא בעושים בסעודתם דעבדי ואכלי. פשט אזוי, לאמיר צוריק גיין די גאנצע דאס. רב האט זיך אריינגעגנבעט איין נאכט אין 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 רבי חייא זיין פעטער'ס study, און ער זעט דארט ערגעץ אונטער די לעדל, ער האט געזוכט עפעס גוטע זאכן וואס מ'קען דא טרעפן, ער האט געטראפן א קליינע מגילה, עפנט די מגילה, דארט איז געשטאנען אלע זאכן וואס מ'טאר נישט איבערזאגן אין public. איינער פון זיי איז געווען אז דאס וואס שטייט כי תבוא בכרם רעך מיינט מיינט נישט נאר א פועל, ס'מיינט anyone מעג עסן אין יענעמ'ס דאס. רב זעט עס, רב זאגט רבונו של עולם, לשווק איסי בן יהודה חי לכל בריה, ווי קען מען דא לעבן אויב יעדער איינער קען אריינגיין אין יענעמ'ס פעלד? פיין. יעצט זאגט רב אשי אז ער האט גערעדט אין לערנען מיט רב כהנא, און ער האט proposed אז קען זיין איסי בן יהודה רעדט נישט סתם אז דו מעגסט אריינגיין עסן אין יענעמ'ס פעלד, ס'מיינט אז די תורה גיבט א רעכט צו עסן פון יענעמ'ס פעלד, אבער דאס איז אין א אופן ווי ער טוט ארבעט. so ער, פשט איז אזוי, די תורה גיבט א רעכט פאר א מענטש. אז אויב דו ביסט הונגעריג, קענסטו אריינגיין אין יענעמ'ס פעלד, קענסט טון ארבעט דארט, so דו טרעפסט זיין lawn mower, די so א lawn mower נישט ווייל מען עסט נישט קיין גראז, אבער ניין, א lawn mower, זייער גוט, יא, טרעפסט א lawn mower, דו mow סט די lawn, און נאכדעם גייסטו צו די בוים און דו נעמסט, דאס מעגסטו טון. איז אויב אזוי, רב רעגט זיך אז ס'איז אויסוועלט, ס'איז נישט אויסוועלט, ער טוט עס סוף כל סוף אין exchange פאר ארבעט, קען זיין ס'דארף נישט זיין אזוי ווי מ'האט געלערנט ביז יעצט אז ס'איז דווקא א פועל עושה במלאכה בשעת מכירה, א פועל עושה במכירה בתלוש, ניין ער קען בעצם, א מענטש האט א רעכט צו עסן, אבער ער דארף עפעס צוריק געבן צו די בעל הבית, איז אויב אזוי נישט אפגעפרעגט. האט רב כהנא צוריק געזאגט פאר רב אשי אז ס'איז נישט קיין נפקא מינה, רב גייט נאך אלץ האבן א טענה, ווייל א מענטש קען באשטיין צו צאלן איינער זאל mow ען זיין lawn, צאלן איינער, טשעפע נישט מיין, טשעפע נישט מיין מיין דאס, מיין lawn, mow ן מיין lawn, איך וועל דיך צאלן געלט, לאז אפ מיין, און רב וועט נאך אלץ האבן זיין פערספעקטיוו אז איסי בן יהודה לא שבקת חיי לכל בריה, על כל פנים, די דין פון איסי בן יהודה איז די מחלוקת די רבנן און די תנא קמא. די תנא קמא האלט יא פון איסי בן יהודה און די רבנן האלטן נישט פון איסי בן יהודה, אדער vice versa. ס'איז מחלוקת רש"י און ראשונים. לאמיר זען אינעווייניג. איבעית אימא איכא בינייהו דרב דאמר רב מצוות מקדש דרמר רבי חייא וכתב בה איסי בן יהודה אומר כי סבור כרבי נחמן ביז קודם וכתב מדבר ואמר רב לא שפך כיסוי חי לכל בריה אמר רב אשי אמריתא לא שמעתא קמיה דרב כהנא איך האב געטענה'ט אז דילמא באותן בסעודתם דעבדי ואכלי, אז קען זיין די מענטשן האבן געארבעט און זיי עסן, דאס מיינט בכל אדם מיינט טאקע נישט א פועל און נישט קיין hired employee, נאר דער מענטש אליין האט גע offer ט זיין ארבעט און אין exchange פאר mow ן די lawn האט ער גענומען פירות. אבער אמר לי אפילו הכי ניחא ליה לאיניש לא גרגירי ונקטפיה לפתייתא ולא ניתי כולי עלמא ואכלי ליה, ער קען באשטיין צו hire ן מענטשן זאלן טון זיין ארבעט און מען זאל נישט קומען דא מענטשן און טשעפענען מיט זיינע סחורה. על כל פנים דאס גייט זיין די מחלוקת איכא בינייהו די האמיר דא דריי מהלכים וואס איז די נפקא מינה אונז האמיר געהאט אין אונזער משנה פאר די וואס קומען שפעט ידי אונז האמיר געהאט אין אונזער משנה אז א מחלוקת אויב א פועל קען עסן מער ווי וואס מער ווי די די ארבעט פון וואס ער טוט מער פון די פירות וואס ער ברענגט פאר די בעל הבית צו ער מעג עס עסן so אונז האמיר געהאט א מחלוקת רבי אלעזר חסמא זאגט אז נישט עס סיי די תנא קמא סיי די חכמים זאגן אז יא. וויאזוי האסטו צוויי מענטשן אין משנה וואס זאגן די זעלבע זאך? האט די גמרא געהאט דריי מהלכים, נפקא מינות וואס וועט זיין צווישן די תנא קמא און די חכמים. איינס איז געווען אויב מלמדין, יא די חכמים זאגן אז אפילו א פועל מעג, אבער מ'לערנט אים אויס ער זאל עס נישט טון ווייל ס'לוינט זיך נישט, קיינער גייט אים נישט hire ן, so תנא קמא האלט אז מ'טאר נישט אריינרעדן, און די חכמים האלטן אז יא. די צווייטע מהלך איז געווען רב אסי, צו א פועל מעג נעמען אויב ער האט אים נאר גע hire ט לכתחילה אויף איינס, צו ער מעג עסן יענע איינס, ס'איז דאס געווען א מחלוקת, תנא קמא האלט אז יא, און די חכמים זאגן אז נישט. און די דריטע מהלך איז געווען, אויב, אויב, דאס איז נישט נאר ביי א פועל, וואס איז אויב any מענטש, any מענטש וואס אפילו, אפילו נישט קיין פועל, צו ער קען ארבעטן אין א פעלד exchange פאר געוויסע ארבעט וואס ער טוט, צו ער קען עסן, ער קען אליין גיין אפילו נישט קיין hired employee, צו ער קען אליין גיין און עסן אדער נישט, דאס איז ווידער א מחלוקת תנא קמא און די חכמים. יעצט גיימיר גיין א איבעיא וואס גייט אונז נעמען פון דא ביז די נעקסטע משנה. און די איבעיא איז א fundamental שאלה אויף די גאנצע סוגיא, און דאס איז, פועל, משלו יאכל או משל שמים יאכל. so אונז האבן געזען א הלכה אז א פועל מעג עסן, א פועל ארבעט, פארגעסן די הלכה אונז האבן יעצט געזען אין די משנה צו ס'איז מער ווייניגער, נישט קיין נפקא מינה. די גאנצע idea, די גאנצע הלכה אז א פועל בשעת'ן ארבעטן, בשעת'ן harvest ן, מעג איך אליין munch ן אויף די grapes, מיין שאלה איז אזוי, דאס איז מיט וועלכע רעכט? מיט וועלכע רעכט? אז ס'מיינט די תורה געבט די רעכט, ס'איז זיכער די רעכט קומט פון די תורה, אבער וואס איז די רעכט וואס די תורה געבט? איז פשט די תורה איז מחייב די בעלעבאס צו געבן benefits פאר די פועל? so דו האסט א ארבעטאר, אזוי ווי דו דארפסט אים געבן אינשורענס, און די תורה זאגט דו מוזט אים געבן נאך א רעכט, אבער דאס איז א רעכט וואס קומט פון די בעל הבית צו די פועל. די תורה זאגט דו ביסט מחיוב אים צו provide ן געוויסע benefits. okay, מהלך number one. מהלך number two איז די תורה זאגט נישט נישט קיין benefits. די תורה זאגט אז די פועל אז דו מעגסט עסן בשעת מעשה. ס'איז נישט צווישן דיך און די באלעבאס, צווישן די תורה מיט די פועל. די תורה זאגט אז די פועל, דו קענסט עסן, דעמאלטס מעגסטו עסן, דאס מעגסטו עסן, whatever ס'איז, אבער די תורה זאגט דו מעגסט עס עסן. וואס איז די נפקא מינה צו משלו יאכל משל בעל הבית יאכל, צו מעגסט אוועק געבן. דא דא א פועל, ער שניידט אפ, ס'זאל קעליכע לא תיתן, so ער מעג עס נישט אריינלייגן אין א bag to go, אבער לאמיר זאגן זיין, ער קען זיך אפשר אויסנעמען מיט די באלעבאס אז אנשטאטס מיך געבן די עסן, יא איך מעג דאך עסן, לאמיר זאגן איך מעג עסן lunch, lunch איז ווערט 35 דאלער, 35 דאלער ווערט פון פירות געב פאר מיין ווייב. פאר מיינע קינדער, ער מעג זיך אזוי אויסנעמען אדער נישט? וואס איז סאו דאס גייט זיין based אויף דעם. אויב איז דא א געוויסע benefit וואס די תורה מיך מזכה, meaning די תורה זאגט פאר די בעל הבית, די בעל הבית מוז מיר געבן די benefits, און וואס א חילוק, פונקט אזוי ווי איך קען עסן די benefits, קען איך עס געבן פאר מיין ווייב און קינדער. אבער אויב די תורה גיבט נישט בעצם נישט דא קיין benefits, די תורה זאגט פאר פועל, בשעת דו לייגסט עס אריין, קענסטו ארייננעמען אין מויל. ס'איז נישט דיינס אוועקצוגעבן. די תורה האט דא קיינמאל נישט אוועקגעגעבן פאר די פועל עפעס. די תורה געבט אים א רעכט צו עסן. אויב די תורה גיבט דיך א רעכט צו עסן, קענסטו נישט transfer ן די רעכט. מאכט אז עס קען נישט transfer ן די רעכט. Again, אויב איז עס א benefit וואס די תורה מחייב די בעל הבית צו געבן פאר די פועל, איז אויב אזוי, דער פועל קען זאגן איך קען נעמען די benefit, איך קען pass it on. אבער אויב די תורה זאגט אז די פועל דו מעגסט נעמען דאס, איז דו מעגסט, דו מעגסט נעמען עסן, דו האסט נישט קיין רעכט פאר די פירות. דו קענסט עסן וואס דו עסט. איבעיא, פועל משלו יאכל משל שמים יאכל. דאס איז די שאלה דא. לאמיר זען די רש"י משלו יאכל תוספת שכר היא שהוסיפה לו תורה. מ'האט דאך צוגעגעבן דא א תוספת שכר. אדער משל שמים במתנת גמילת זכותים כשאר מתנת עניים. אזוי ווי א מתנת עניים וואס די בעל הבית דארף דיך לאזן נעמען. וואס איז די נפקא מינה? די נפקא מינה איז, מאי ביי למאי נפקא מינה? זאגט די גמרא דאמר תני לאשתי ובני. אי אמרת משלו יאכל יהבינן ליה. אי אמרת משל שמים יאכל לדידיה זכי רחמנא לאשתו ובניו לא זכי רחמנא. יא דאס איז די שאלה דא. אונז גיימיר דא זען אפאר תא שמע'ס ביז די משנה. לאמיר זען. תא שמע, אוכל פועל ס'איז געשטאנען אין אונזער משנה. אוכל פועל קישת אפילו בדינר. כותבת אפילו בדינר. ס'איז אין אונזער משנה געשטאנען אז א פועל קען עסן מער פון די ארבעט וואס ער טוט פאר די בעל הבית. זאגט די גמרא, אי אמרת משלו יאכל, אוגר בדנקא אוכל בזוזא. זאג מיר איך פארשטיי נישט. אויב אויב משלו יאכל, מאכט עס sense אז איינער דינגט איינעם, איז וואלט א מענטש אמאל געדינגען איינעם און די benefit זאל זיין מער ווי די ריווח וואס יענער ברענגט אים אריין? לא יעלה על הדעת. Right? ווי קען זיין אפילו אזא זאך? ס'קען, אונזער משנה שטייט אז אויב איינער דינגט איינעם פאר א דזשאב קען אויסקומען א case ווי די פועל גייט עסן 40 דאלער און די ארבעט וואס ער טוט אויף פאר די בעלות איז ווערט 25 דאלער. זאגט די גמרא, יתכן איז בשלמא basically די גמרא איז gonna throw it right back at you, אבער אין די step איז די גמרא, אויב ס'איז משלו, meaning אויב ס'איז דא דא עפעס וואס די בעל הבית געבט פאר די פועל, קען זיין אמאל אזא זאך אז א מענטש זאל טון אזא זאך? די גמרא קען נישט זיין. די גמרא אלא מאי, משל שמים יאכל, איז דאס די סוף כף, אויב דרכו אוכל בזיז, איז די גמרא דאס מאכט נישט קיין sense regardless. אפילו ס'איז משל שמים יאכל, מאכט נישט sense אז די תורה זאל טון אזא זאך און זאגן פאר א מענטש אז אוכל בדנקא ואוכל בזיז, ס'מאכט נישט קיין sense. אלא מאי איז דאך למימר, וואס גייסטו טון? נאכאמאל, בהכרח, ס'איז אדער משלו יאכל אדער משל שמים יאכל, און regardless איז דא א טענה, אוכל בדנקא ואוכל בזיז, עס מאכט דאך נישט קיין sense. איז אויב אזוי וואס גייסטו מוזן מסביר זיין? אז רחמנא זכי ליה, הכא נמי רחמנא זכי ליה. ס'איז נישט קיין נפקא מינה, meaning אזוי, מסברה מאכט ביידע נישט קיין sense. און ממילא מסברא גייסטו מוזן זאגן אז אז ס'איז א חיוב וואס די תורה מחייב א מענטש אז ער מוז לאזן employee עסן, איי ס'גייט איבערשטייגן ס'גייט זיין מער, too bad, דו קענסט עס נישט regulate ן, איז אויב אזוי מוזטו שוין נישט זאגן ס'איז משל שמים יאכל, איך קען זאגן די תורה מחייב די באלעבאס אז ער מוז געבן געוויסע benefits, און לאמיר זאגן די גאווערמענט קען זיין אויך אז מאל א מענטש וועט זיין אזא מצב. אויב לאמיר זאגן די גאווערמענט איז מחייב געוויסע מענטשן צו געבן benefits פאר די employee, קען די באלעבאס end up פארלירן געוויסע געלט. איי, איך בין נישט קיין צדקה organization, פארוואס דארף איך די גאנצע ביזנעס? אבער too bad, די היות דו מוזט legally provide ן געוויסע benefits, איז איך care נישט אויב at the end of the day דאס גייט מאכן אז דו זאלסט פארלירן געלט. דאס איז בעצם וואס די גמרא זאגט. האסט נישט קיין שום ראיה פון דעם צו ס'איז משל שלו יאכל משל שמים יאכל, ווייל regardless איז איז די קלאפס איז איז you bump in צו א גזירת הכתוב דא. פיין, יעצט האבן מיר נישט קיין ראיה פון אונזער משנה אויב משלו יאכל משל שמים יאכל. תא שמע. רבי אלעזר חסמא אומר, אה, גיימיר צו די צווייטע part אין די משנה. רבי אלעזר חסמא אומר לא יאכל פועל יותר על שכרו וחכמים מתירין, מאי לאו בהא קמיפלגי, מה שמשלו יאכל מה שמשל שמים יאכל. זאגט די גמרא, פיין, די שטיקל תורה איז אין די תנא קמא, האסטו געוואלט זאגן, האסטו געוואלט ברענגען א ראיה, האסטו מיר זאגסט נישט קיין ראיה. אבער אויב אין די משנה איז דא דא א מחלוקת, איז לכאורה דאס די מחלוקת, מיין איך אזוי. אונז האבן יעצט דן געווען אין די תנא קמא אליין. האבן אונז געוואלט זאגן די תנא קמא איז א ראיה אז משל שמים יאכל. און מ'האט געזאגט אז ס'איז נישט קיין ראיה. אבער יעצט אז אין די משנה האסטו א מחלוקת, מעג איינער עסן מער ווי זיין וואס ער ברענגט אריין אדער נישט, איז זיכער דאס די מחלוקת. מאן דאמר וואס זאגט אז נישט, האלט, מיין איך אזוי, תנא קמא זאגט אז א פועל מעג עסן מער. וואס וועט ער האלטן? ער האלט משל שמים יאכל. אבער רבי אלעזר חסמא זאגט ניין לדידיה יאכל, ממילא אויב ס'איז benefits איז דעמאלטס איז איז נישט מסתבר צו זאגן אז אוגר בדנקא ואוכל בזוזא. זאגט גמרא לא. כולי עלמא משלו יאכל. כולי עלמא האלט אז משלו, meaning ווען א פועל עסט, עסט ער פאר benefits וואס די בעלעבאס האט אים געגעבן. והכא, די מחלוקת אין די משנה האט נישט צו טון מיט דעם. מחלוקת אין די משנה איז סתם וואס מיינט די דרש פון די ווארט כנפשך. מר סבר כנפשך בדבר שמוסר נפשו עליו. וואס מיינט כנפשך? זאגט רבי אלעזר חסמא, כנפשך מיינט עפעס וואס די ארבעטארער איז זיך מוסר נפש אויף. איז אין אנדערע ווערטער, פארוואס לאזט די תורה עסן א פועל עסן? די תורה לאזט א פועל עסן ווייל ער גייט ארויף אויף א גרויסע cherry picker, דאס לופט, דאס מיט א harness, מיט א דאס, און he puts his life in danger צו פאר די ארבעט, איז דארפסטו אים לאזן עסן. אבער עס איז נאר, די רעכט צו עסן שטעלט זיך נאר צו כנפשך. אויף אזוי ווייט ווי ער איז זיך מוסר נפש, אזויפיל מעג ער עסן. אויב ער עסט מער ווי ער איז זיך מוסר נפש, meaning מער פון די value פון זיין מסירות נפש, דארפסטו נישט לאזן עסן, אזוי האלט רבי אלעזר חסמא. וואס לערנען וואס לערנען די חכמים פון דעם? מה שאין כן נפשך, מה נפשך עס איז שוין געזען, מה נפשך שמת פטור הפועל, עמך שמת פטור. על כל פנים איז דא דא מחלוקת אין א דרש כנפשך, און רבי אלעזר חסמא האט א דרש וואס דער דרש לערנט אים אויס אז א פועל האט נישט קיין רעכט צו עסן מער וועגן דעם האלט ער נישט, אבער בנוגע אונזער שאלה צו דאס אז א פועל עסט איז מצד benefits וואס די באלעבאס געבט אים, אדער ס'איז מצד וואס די תורה זאגט אז דו מעגסט דאס עסן, אונז האבן נישט קיין solution פון די מחלוקת אין אונזער משנה, גייען מיר דארפן זוכן ווייטער. תא שמע, נזיר שאמר תנו לאשתי ובני, יעצט א נזיר ארבעט אין א vineyard, נישט קיין קלוגע עצה, אבער ער ארבעט אין א vineyard, יעצט ער טאר דאך נישט נעמען, ער מעג נישט עסן קיין grapes, איז ממילא זאגט ער פאר די באלעבאס איך מעג דיך נישט עסן, געב עס פאר מיין ווייב און קינדער, די הלכה איז מען פאלגט אים נישט. תא שמע נזיר שאמר תנו לאשתי ובני אין שומעין לו, ואי אמרת משלו יאכל אמאי אין שומעין לו, לכאורה אויב משלו יאכל איז איך האב בעצם א רעכט מצד די benefits פון מיין ארבעט האב איך רעכט צו עסן, זאל איך קענען transfer ן מיין benefits צו מיין ווייב, אויב איך האב נישט קיין שום ריווח פון די benefits זאל איך קענען עס transfer ן, מיט דעם וואס דו זעסט אז מען קען נישט איז על כרחך משל שמים יאכל. זאגט די גמרא, התם איז עפעס אנדערש, בעצם א נארמאלע מענטש וואלט יא געמעגט, אבער א נזיר איז דא א קנס, בשם לך לך אמרו נזירות סחור סחור לקמן לך תקרב, עס איז דא א גאנצע, עס איז דא א כלל, מען זאגט אין שס לגבי אסאך אנדערע זאכן, א נזיר זאגט מען שטיי ווייט פון א כרם, שטיי ווייט פון די גאנצע זאך, ס'איז נישט, ס'איז נישט גוט פאר זיך זיך דא צו דרייען, און ממילא היות א נזיר האט נישט געפאלגט, ער האט זיך אריינגעלייגט דא, יעצט ס'איז נישט קיין איסור דאורייתא, אבער היות ער ארבעט דא אין א כרם, א נזיר טאר נישט עסן קיין טרויבן, איז דו ארבעטסט אין א כרם, געבט מען דיך א קנס אז מען גייט נישט transfer ן דיין benefits צו דיין ווייב און קינדער. א נארמאלע מענטש וואלט מען יא, א נזיר נישט. פיין, די גמרא איז זייער גוט, אבער למעשה איז דא אנדערע ברייתא וואס זאגט, תא שמע פועל, נישט נזיר. פועל שאמר תנו לאשתי ובני אין שומעין לו. אי אמרת משלו יאכל אמאי אין שומעין לו. יעצט דאס איז ממש געווען די שאלה. די גמרא אין אנהייב האט געפרעגט, א פועל משלו יאכל משל בעל הבית יאכל, למאי נפקא מינה אויב ער קען זאגן תנו לאשתי ובני? האסט א ברייתא וואס זאגט ער קען נישט זאגן תנו לאשתי ובני? האסט א אפענע ברייתא וואס זאגט אז משל שמים יאכל? זאגט די גמרא ניין, מען רעדט אויך פון א נזיר. זאגט די גמרא, מען רעדט פון א נזיר? מען רעדט פון א פועל. איך ווייס נישט וויאזוי צו זאגן נזיר, די ערשטע ברייתא זאגט נזיר, צווייטע ברייתא זאגט פועל, על כרחך דאס א נזיר דאס א פועל, אויב דאס א פועל האסטו א ראיה משל שמים יאכל. זאגט די גמרא, מאי פועל נזיר? די גמרא והתניא נזיר והתניא פועל, האסט דאך איין ברייתא רעדט פון נזיר און איין ברייתא רעדט פון פועל, זאגט די גמרא ודי דא דתניא, זיי שטייען נישט איין לעבן די צווייטע, איינס שטייט דארט, איינס שטייט דא, איז ממילא די ברייתא וואס שטייט פועל, ער ווייסט נישט דא נאך א ברייתא וואס שטייט נזיר, און ממילא זאגט ער פועל אבער ער מיינט אוודאי צו זאגן א נזיר. תא שמע, מנין א ברייתא וואס זאגט לפועל שאמר תנו לאשתי ובני אין שומעין לו, שנאמר ואל קרחה לא תתן. איז זאגט די גמרא, פיין, דא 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 ביסטו שוין קונה. וואס איז דא אפענע ברייתא וואס זאגט אז א פועל, א ארבעטער וואס זאגט געב מיינע פירות, מיין צוואנציג דאלער פאר מיין ווייב און קינדער, ער קען עס נישט טון. ווי אזוי? ווייל שטייט ואל קרחה לא תתן, ס'שטייט literally אין די פסוק אז דו טארסט עס נישט נעמען to go, דו מעגסט נישט אריינלייגן אין א bag אהיימצוגיין. וואס מיינט דאס? דאס מיינט אז דו טארסט נישט געבן פאר די מאמע און קינדער. איז ווען ס'איז נישט קיין נפקא מינה צו דו נעמסט עס און דו לייגסט אין א bag, און ס'איז נישט א נפקא מינה צו דו זאגסט פאר די באלעבאס, דו לייג עס אריין אין א bag פאר מיין ווייב און קינדער, נישט דא אזא זאך. דו קענסט עסן אין די פעלד. דאס איז א אפענע ראיה משל שמים יאכל. און דו קענסט שוין נישט דרייען קיין קאפ מ'רעדט פון א נזיר, ווייל דו האסט מיך געברענגט א פסוק ואל קרחה לא תתן, ביי א נזיר האבן אונז געזאגט וואס איז די סיבה וואס א נזיר נישט, מיר האבן געזאגט וואס איז די alternative, די גמרא גייט זאגן ניין, מ'רעדט פון א נזיר, און אויב מ'רעדט פון א נזיר איז די סיבה נישט ווייל משל שמים יאכל, ס'איז נאר ווייל א קנס ווייל לך לך אמרו לכירה סחור סחור לקמן לך תקרב, ס'מיינט אז מ'זאגט פאר נזיר גיי ארום גיי נישט אריין אין די כרם, און דו ביסט יא אריינגעגאנגען אין די כרם ממילא נישט, זאגט די גמרא אויב אזוי זאג אז א פועל געבט מען נישט פאר די ווייב און קינדער, פארוואס? א קנס וועגן א נזיר. און מיט דעם האט די גמרא געברענגט א פסוק פון פועל און נישט פון נזיר, על כרחך האלט ער אז משל שמים יאכל. זאגט די גמרא וכי תימא הכא נמי נזיר אי הכי משום קרחה לא תתן, משום לך לך אמרינהו נזירי. זאגט די גמרא אין הכי נמי. ביסט גערעכט. ס'איז א גוטע טענה, אבער ס'איז נישט קיין ראיה. די טענה איז א גוטע טענה, אבער ס'איז נישט קיין ראיה. ווייל די ברייתא האט אים גערופן א פועל, דער נזיר. די ערשטע ברייתא זאגט נזיר, פיין. איז ווען ער רעדט פון א נזיר. אונזער פועל רעדט אויך פון א נזיר. וועגן דעם האט נישט קיין שום ראיה צו אונזער שאלה, ווייל דא איז טאקע א קנס. איי, אויב אזוי פארוואס ברענגסטו נישט די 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 לך לך? פארוואס ברענגסטו א פסוק פון א פועל? ווייל היות ער האט אים גערופן א פועל, ברענגט ער אים א פסוק פון א פועל. אבער בעצם א נארמאלע פועל וואס איז נישט קיין נזיר, מעג יא זיך אזוי אויסנעמען מיט די בעל הבית זאל משלו יאכל. על כל פנים איך קען אזוי טענה'ן, איך זאג נישט אזוי, איך זאג איך קען אזוי זאגן, איך קען איינזעצן די ברייתא דווקא ביי נזיר, און די סיבה וואס איך ברענג א פסוק ביי פועל נישט ביי נזיר, איז ווייל מיר נוצן די לשון פועל נוצט מען א פסוק פון א נזיר. די גמרא ואיידי דקתני לה בלשון פועל קנס לה קרא דפועל. האבן אונז ווייטער נישט קיין ראיה, תא שמע. השוכר את הפועל לקצוץ בתאנה. הרי זה אוכל ופטור מן המעשר. יא, דאס איז א כלל וואס אונז ווייסן מיר, אז מ'איז פטור פון מעשר אויב ס'איז פאר גמר מלאכה. על מנת שאוכל אני ובני, או שיאכל בני בשכרי, און וואס איז אויב איינער נעמט זיך אויס פאר די ארבעט אז על מנת איך מיט מיין זון גייען עסן, אדער איך גיי עסן און מיין זון אנשטאטס די paycheck וואס דו גייסט מיך געבן, איך גיי עסן מיט דיר, איך מעג עסן, און מיין זון גייט עסן אנשטאטס צאלן, אנשטאטס צאלן מיך געלט, עסטו געבן מיין זון צו עסן. וואס איז זיין הלכה? איז הוא אוכל ופטור ובנו אוכל וחייב. איז די זון עסט נישט ווייל די תורה לאזט, ווייל די תורה לאזט נישט די זון עסן. נאר די זון עסט אלס payment פאר די טאטע, אדער אלס א אלס א benefit פאר די טאטע. איז אויב אזוי די זון איז שוין עסט נישט מדין תורה. אויב ער עסט נישט מדין תורה דארף ער נעמען תרומות ומעשרות. חייב, ווייל ער איז א לוקח, right? אונז האבן דאך געזען א לוקח דארף נעמען תרומות ומעשרות, ער האט נישט די רעכטן פון א פועל. אי אמרת משלו יאכל ובנו אמאי חייב. גמרא איך פארשטיי נישט. איז אויב איז ער included אין זיין טאטע'ס ארבעט דא, איז בנו אמאי חייב? וואו. שפעט. זאגט די גמרא בנו אמאי חייב. ער וואלט די זון אויך געדארפט קענען עסן אן נעמען תרומות און מעשרות, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא ניין, אמר רב הונא משום דמיחזי כמקח, ווייל לאמיר זאגן אפילו די די זון וואלט ווען טאקע געמעגט עסן אן נעמען תרומות און מעשרות, אבער ס'זעט אויס ווי א מקח ווייל ווייל צוויי מענטשן נעמען דא און מ'האט זיך אויסגענומען, איז וועגן דעם דארף ער יא נעמען תרומות און מעשרות. תא שמע השוכר את הבעלים לעשות בנטע רבעי שלו, so נטע רבעי איז די פערדע יאר נאך ערלה איז נטע רבעי דאס קען מען נאר עסן אין ירושלים so איינער געדינגען ארבעטער וואס זאל דא און מ'איז אינדרויסן פון ירושלים און ער שניידט אים דא די פירות און ער האט אים נישט געזאגט פארדעם אז ס'איז נטע רבעי so דער פועל איז געווען אונטער די impression אז ער גייט קענען עסן און למעשה קען ער נישט עסן און די הלכה איז אז ער מוז די בעל הבית מוז דא נעמען תרומות און מעשר און אויסלייזן די נטע רבעי און ער דארף לאזן די פועל עסן ווייל ווייל ער האט אים misled. השוכר את הבעלים לעשות בנטע רבעי שלו הרי אלו לא יאכלו ואם לא הודיעם פודה ומאכילן. אויב האט אים נישט געזאגט פארדעם דארף ער אליין פודה זיין און געבן צו עסן אויב האט ער געוואוסט פארדעם נישט. זאגט מיר אי אמרת משל שמים יאכלו אמאי פודה ומאכילן איסורא לא זכה ליה רחמנא. זאגט מיר דאס איז שוין א גאנצע געשמאקע ראיה. זאגט מיר איך פארשטיי נישט. וואס איז די צוויי וועגן פון אנקוקן די שאלה? אונז גיימיר גיין. okay. פיין, לאמיר לאמיר גיין א מינוט. נו, וואס איז די צוויי וועגן פון אנקוקן די שאלה? איינס איז, אז די תורה זאגט פאר די בעל הבית אז דו דארפסט provide ן, דו דארפסט אים לאזן עסן. די צווייטע איז די פועל, די בעל הבית, די תורה בעצם רעדט נישט צו די בעל הבית, די תורה רעדט נאר צו די פועל און זאגט דו מעגסט עסן. וואס איז די נפקא מינה? זאגט די גמרא, אויב ס'איז נטע רבעי, וואס איז די נפקא מינה צו די בעל הבית האט יא געזאגט פאר דעם, וואס האט נישט געזאגט פאר דעם, ס'איז נישט צווישן די בעל הבית און די פועל. ס'איז צווישן די תורה מיט די פועל. איז יעצט, אויב די פועל איז געווען אונטער די impression אז דאס איז א מין בוים וואס ער מעג עסן, I'm sorry, דו האסט געהאט די impression. אבער דו האסט נישט קיין שום תביעה אויף די בעל הבית. ווייל אין די case האט די תורה דיך געזאגט, דיך נישט געלאזט עסן. בשלמא אויב איז דא בעצם א benefit איז די פועל איז געווען אונטער די impression אז דאס איז א case ווי די ווי ער האט benefits, און היות דו האסט אים נישט געזאגט פארדעם איז דא נישט דא קיין benefits, און וועגן דעם דארפסטו אים provide ן יענץ. אבער אויב די, ס'האט גארנישט מיט די בעל הבית, ס'איז דירעקט צווישן די אייבערשטער און די פועל, איז די, דא האסטו נישט קיין רעכטן, און וואס ווילסטו, כ'מיין אויף וועם האסטו טענות? ס'איז גמרא על כרחך, פון דא זעסטו א ראיה אז משלו, משל, משלו הוא אוכל. ס'איז גמרא איז נישט קיין ראיה, משום דמיחזי כמקח טעות. ס'זעט אויס ווי א געוויסע מקח טעות, אז סוף כל סוף דער מענטש האט געמיינט ער קען עסן, און און ער האט נישט, זאגט די גמרא מסייפא. נתפרסו עיגוליו נפתחו חביותיו הרי אלו לא יאכלו, ואם לא הודיען מעשר ומאכילן, אז אויב מען רעדט דא ער האט גע hire ט א employee און דערווייל דאס איז געווען אויף okay נאכנישט דא קיין נאכנישט דא קיין מנין עס קומט דא מנין מסתם ס'איז ער האט גע hire ט דא א employee און די employee. האט נישט געוואוסט אז מען רעדט פון זאכן וואס זענען שוין געווען נאכדעם וואס איז מחויב במעשר, again, אונז האבן א גרויסע כלל אז דו קענסט נאר עסן ביז גמר מלאכה, דאס ער האט געהאט employed האט נישט געזאגט פארדעם אז ס'איז זאכן וואס איז שוין געווען גמר מלאכה, און דא, יא, ווען וויין איז שוין אין די חבית האלט מען שוין נאך גמר מלאכה, ווען דו האסט figs וואס האבן זיך געעפנט, אה שוין דא מינוט, איז איז שוין נאך גמר מלאכה, בעצם א פועל האט נישט קיין רעכט צו עסן. זאגט די גמרא. איין סייפן איז פאר זיי גילן, עס וועט איך יוסף, הרי אלי לא יאכלי, ווען לא ידיען מעשר עם אכילן, אי אמרת משל שמים יאכל המים מעשר עם אכילן, פארוואס דארף ער אים געבן, פארוואס דארף ער, פארוואס די באלעבאס, פארוואס דארף די באלעבאס אליין אראפנעמען מעשר און געבן צו עסן? איי וועסטו זאגן, הכא נמי וכי תימא הכא נמי משום דמיחזי כמקח טעות, בשלמא נתפרסו דמיחזי כמקח טעות, ווייל ס'קען אמאל זיין אז איינער האט loose figs וואס מ'דארף פרעסן וואס איז מחויב במעשר, און איינער וואס וואס איז פטור פון מעשר ווייל אויב איז שוין געווען נאכדעם וואס האט זיך געעפנט, אלא נתפתח רבי יוסי מאי מקח טעות איכא, מאי דידן דידן למעשר. אז יעדער איינער ווייסט אז וויין וואס איז אין א פאס איז שוין מחויב במעשר, ווייל וויין ווערט מחויב אין פאס אין די בור, איז אויב אזוי אויב די מען ברענגט דיך דא צו deal ן מיט וויין אין א פאס, איז זיכער דא אז אז ס'איז נישט מחויב במעשר, און ממילא under what impression וועלכע מקח טעות איז דא געווען, דאס גייט מען מוזן זעהן מארגן, אפילו ס'איז ממש אינמיטן א שיעור, וועט מען מוזן דאס זעהן מארגן.